Шьалуа Ҵәыџьба. Хьаас исзынхаз. Сара шаҟа гәаҟра схызгахьоу, шамаха ихимгацт аӡәгьы. Мап, ихьҭаз, имлаз иԥысшәахьоу, хьаас ҳәа исымаӡам акгьы. Ргәаҟгас, гәырҩа дуӡӡас исзынхаз, исцәынхазоуп иҟаҵамкәа. 20 шықәса инҭакәкәа иахьцаз, ҩымҭа заҵәык сзаԥымҵакәа.